Dee leet nich de Dinja, waut to däm passieet wieren, en dän sien Hoat ne Wartel nämen, waut doa nich rut kunn. Denkj die mol een kjlien bät aun, daut es eene sea, sea schmocke Welt, wua wie läwen doonen. Ekj jleich foaken soone Wildlife Documentaries to seenen. Mie haft daut scheen to kjikjen, woo väl schmocke Tieren wie opp dise Welt haben, woo väl schmocke Städa wie opp dise Welt haben, aus daut em Mäa es, ooda aus daut mank Boajen es, ooda em Desert, ooda wua emma daut es, woo väl schmocke Welt wie en läwen doonen, waut Gott jemoakt haft. Ekj denkj aun soone groote Stoten, waut doa soo aulawäajen enne Welt sent, soone schmocke Stoten, wua ekj wudd jleichen rein aulawäajen han to foaren. Un ne Weltreis to moaken, bloos om aul dise Städa seenen, soo schmock aus dee aula luten doonen. Von aul dise schmocke Dinja, waut Gott oba jemoakt haft, kaust du daut jleewen, daut wie aus Menschen sent daut baste Dinkj, waut Gott jemols jemoakt haft? Von aule Dinja, von aule schmocke Tieren un Städa, waut Gott opp dise Welt jemoakt haft, wie aus Menschen sent daut gaunz baste Dinkj, waut hee ever jemoakt haft. Wie läwen en eene Welt, wua, hia es de aundre Sied von daut, wie läwen en eene Welt von, waut doa voll Storms es. Wie läwen en eene Welt, waut doa voll Ieedbäwungen es. Wie läwen en eene Welt, wua de Kjrich es. Wie haben Sind en de Welt un wie läwen en eene Welt voll Menschen. Eent von de baste Dinja, waut Gott ever jemoakt haft, oba wan wie doaraun denkjen, dan uk eent von de Dinja, waut daut gaunz dollste Schoden opp dise Welt en de Wajch jebrocht haft. Un et fangt aula aun dan, waut wie entscheiden, daut wie wellen apoat gonen von Gott, daut wie wellen ons ieejnen Wajch gonen. Un daut, wie weeten aula de Jeschicht von Aunfank, wua Adam un Eve, dee follen en Sind nenn un dee jinjen, wullen dee äare ieejne Entscheidunk moaken, dee wieren jetrant von Gott, dee jinjen apoat von Gott, right? Soo to sajen. Wie läwen en eene Welt, waut doa, en eene Welt voll Menschen, waut doa Angst haben. Wie läwen en eene Welt voll Menschen, waut doa doll sent, waut doa veoajat sent. Wie läwen en eene Welt voll Menschen, waut doa vebettat sent. Un wie läwen en eene Welt, wua doa soo sea, sea väl Weedoag es. Wie läwen en eene Welt, wua wie aus Menschen eena dän aundren Dinja aundoonen, waut doa wee doonen. Krakjt soo goot aus Menschen ons Dinja aundoonen, waut ons wee deit, aus dee daut met Fliet doonen ooda nä. Wan wie dit Bilt mol gaunz soo nämen un daut bloos hastich bekjikjen, wie wudden kjennen sajen, wie läwen en eene groote Mess, right? Ekj hab dise latste Joaren aul mearere Dinja fa mie selfst jelieet, waut ekj nich wist, waut ekj met bothern deed. Un ekj sie enjeworden daut, dit sent Dinja, by the way, mie jankat daut nich tootostonen. Daut wia schwoa tootostonen. Dit nich, mie jankat daut nich aun, daut et saul soo sennen, oba wan ekj doaraun denkj, daut wia actually soo. Ekj docht emma, daut ekj wia eene sea jeduldje Persoon, waut doa krakjt nu waut to passieren. Un ekj wia emma jeduldich un ekj wudd nich mie oppräajen äwa irjentwaut un ekj wudd soone Sorj bliewen un foaren wajch met Läwen, right? Daut een Stap opp eemol nämen, right? Oba ekj sie nu de Tiet enjeworden daut, wan ekj een kjlien bät doa derchkjläwen deed en mien Hoat, wua mien Hoat von bennen sach, doa wia een Deel Oaja bennen, doa wia een Deel Bettanis bennen, un een Deel Weedoag un Pride, un ekj kunn die een Dinkj hia un aundren kunn ekj die sajen, waut ekj aunfunk aun to woaren, waut doa bennen wia. Un soo ekj säd, daut wia sea schwoa daut auntonämen, daut daut soo wia. Oba wan ekj een kjlien bät aunfunk rom to kjläwen deed, dan wort ekj mie emma en, daut kjikj mol, aus ekj daut jlikj, nä, dit sent Dinja, waut ekj mie bothern doo, right? Nu, wan ekj dän Tiet, waut ekj eene Meeting haud met mie selfst wäajen dit, dan, waut mie daut ieeschte en Kopp nenn kjeem, daut wia dit. Well, jo, ekj sie veleicht met doll, oba daut deit wäajen waut jana deed. Jo, ekj sie veleicht een kjlien bät vebettat, oba jana deed mie uk soo daut. Un Krakjt nu aus daut irjentwaut wia, waut dee mie aunjedonen haud, waut mie wee deed, ooda aus ekj bloos soo docht, dee haud mie daut aunjedonen, mie deed daut wee. Daut endat nich de, it didn't change the fact that it hurt me. Un dan kjeem doa eene Tiet, wua daut soo späad, aules em Läwen funk aun uteneen to faulen. Ekj wist nich, nä, wua ekj han sull met dit Dinkj. Un dan kjeem doa noch een Dinkj, wua ekj nich wist, wua han mott, un dan noch eent, un noch eent, un noch eent. Daut funk aula aun opptoklompen. Un doa met eemol wort ekj daut en, wua ekj ieescht docht, ekj soo sea jeduldich wia, dan funk ekj aun en to woaren, daut ekj sie een sea onjeduldja Mensch. Ekj must mie oajren, wan jane Persoon nich daut deed, waut ekj well han, dee sull, ooda nich daut deed, waut ekj velang deed. Wan Dinja nich soo wullen gonen, aus ekj well han, dee sullen. Ekj wia sea onjeduldich. Ekj haud Angst fa een Deel Dinja. Ekj wort veoajat, vebittat. Un soo jeit de List aun. Soo väl, soo Dinja wieren doa mea un mea, waut ekj seenen kunn, waut doa benn wieren, waut doa väl met to schaufen, waut ekj nich wist, waut doa ea benn wieren. Nu, daut funny Dinkj es daut, soo lang Dinja goot gonen deeden, soo lang Dinja fein schaufen deeden, dan wist ekj daut nich, daut ekj dise Trubbels haud. Dan kunn ekj dee fein, woo mott ekj daut sajen, dan kunn ekj dee fein unjahoolen, ooda nich. Dee kjeemen nich soo sea rut aus dee wullen, wan ekj ieescht onjeduldich wia un Angst haud un vebittat wia un aul soone Dinja aus dit. Oba doa kjeem eene Tiet, aus ekj säd, wua daut soo späad rein aules funk uteneen to faulen. Un de eensje Dinkj, waut ekj doa kunn met doonen, es doa stonen un kjikjen, woo rein aules uteneen foll. Daut wia daut eensje Dinkj, waut ekj doa kunn doonen. Ekj wort en met eemol, daut ekj wia sea doll äwa Menschen, wäajen dee hauden nich vollebrocht, waut ekj velang von dee. Un krakjt soo wort ekj daut en fa mie selfst, daut ekj wia doll äwa mie selfst, wäajen krakjt soo de Dinja, waut ekj velang, waut ekj well doonen, dee haud ekj uk nich vollebrocht. Un ekj funk aun en to woaren, daut ekj must mie sea oajren äwa Gott. Wäajen woo kaun een Gott, waut mie soo leewen deit, aul dise Dinja loten to mie passieren? Ekj säd fa mie selfst, well, jo, ekj doo Dinja, waut ekj oajch doo. Ekj proow de Dinja bäta to doonen. Un daut späat sikj, daut et mie nich een Unjascheet, aus ekj proow, aus ekj nich proow, daut well aula uteneen faulen. Nu, ekj weet daut hia soo en dise Stow, un wäa emma doa horchen deit, ekj weet daut hia sent een Deel Menschen, waut doa krakjt deeselwje Dinja derchgonen doonen. Wie gonen aula wee doa derch. Un ekj jleew, doa sent een Deel Menschen, waut krakjt vestonen kjennen, waut ekj meen doa. Entwäda wie sent daut derchjegonen, ooda wie gonen daut derch, ooda daut woat noch passieren. Eent von de dree. Ekj hab von Menschen jehieet, waut doa physically abused sent. Ekj hab von Menschen jehieet, waut doa mentally abused sent. Ekj hab von Menschen Jeschichten jehieet, wua de Voda dee veloten haud, wua de Mame dee veloten haud, goode Frind, wua dee dee bloos veloten hauden. Ekj hab von Menschen jehieet, wua dee sent von kjlien aun emma jesajcht, daut du west to nuscht to brucken, oba du woascht kjeenmol waut aunhoolen. Oba rajcht de Idee, waut dis kjliena Jung met oppkjeem, daut wia aula doljetalt, soo aus wan daut nuscht wia, daut helt äwahaupt aula nuscht aun. Soo aus ekj säd, wie läwen en een mess. Mie jankat eene Jeschicht vetalen von een junga guy. Dit wia eent von 12 Junges en de Famielje. Un dit wia dän sien Dad sien favorite, ooda de basta. Dän siene elre Breeda, dee kunnen nich opp iernst lieden wäajen daut. Un daut wia veleicht een bät een junga Benjel, daut wia veleicht een kjlien bät, docht Dinja veleicht nich soo derch, waut dee säden to siene elre Breeda. Hee haud mol disen kjlienen Brooda jehaut, wua dee kjemt een bät aun, un veleicht de Herr deed, un dan kost dee oba nuscht doonen, dee wist stonen dee Oajen äwa dän. Daut es veleicht dis guy jewast. Dee säd irjentwaut to siene Breeda, un dan kunnen see sikj oajren äwa dän, un dan veleicht dee bloos Herr deed, un dee wist, well, wan ekj Herr deed, dan woaren see mie nuscht aundoonen, right? Een Dach schekjt disen guy sien Voda dän no de Stap, wua dän siene Breeda sent, dee sent doa irjentwua opp de Stap un dee doonen no de Schop un daut oppaussen, waut dee doa haben. Dee sent dän von wiet auf komen. Un dee sent aul een bät vebittat äwa dän un dan denkj ekj soo, un by the way, dee haft Un wan ekj waut sien Dad jemoakt haft, waut hee von mie de Kjlieren haft, dee jeef hee dän, wan hee dän soo sea leewen deed, un dit wia to sajen, dän sien Sinn, wan ekj wudd sajen, un soo. Dän siene Breeda, dee seenen doa soo von wiet auf aunkomen. Un dee kjennen dän Wanick auf fuaz seenen, un dee motten sikj auf fuaz een bät oajren, un some von dee sajen: "Weetst waut, woa wie dän doot moaken?" Aundre von dee, dee sajen: "No, woa wie dän bloos en dit Loch nennkjlieten." Dee entscheiden met de Tiet, dee schmieten dän bloos en een Borm nenn, een Loch. Ekj saj mol, dee Borms kjleewen een bät aundasch aus waut wie nu doonen, right? Oba dee schmieten dän en daut Loch nenn. Un met de Tiet kjemt de Jeschicht rom, daut dän siene Breeda, dee sitten doa buten, dee haben de Meddach, ooda waut emma dee doonen. Un dan mau sent dee doa soo en Enj auf, ne Häad Menschen gonen, waut en een aundret Launt foaren doonen. Un dee vetalen unja sikj selfst, dan sajen dee mau eemol to sikj selfst: "Weetst waut, enne Städ dän hia soo loten stoawen en dit Loch, woa wie noch met Jelt moaken von dän, woa wie dän vekjeepen." Soo, dee nämen dän schlieslich ut dän Borm rut, ooda ut daut Loch, un dee vekjeepen dän aus een Sklow. Nu stal die mol väa, du wieescht dis kjliena Jung. Stal die mol väa, dien Dad haud die no de Staut jeschekjt un diene Breeda kjikjen, waut doa met die deed. Un dee schmeeten die en een Loch nenn, wan dee die soo schlajcht lieden kjennen. Stal die mol väa, daut du wieescht dis junga Guy, dee reeten die mau eemol ut daut Loch rut un säden: "Weetst waut, wie wellen die vekjeepen." Stal die mol väa, woo du die wurscht feelen. Ekj jleew, fa mie daut wudd foaken soo jewast sennen: "Well, weetst waut, dee spossen bloos. Dee woaren mie nich opp iernst vekjeepen. Dee woaren mie nich opp iernst doot moaken. Ekj jleew, dee spossen bloos." Un met de Tiet, dee jeft daut Jelt un dee denkjt veleicht soo, dän sien Breeda kjricht daut Jelt fa dän un dee denkjt soo: "No, daut jeit goanich, daut soo es." Un dan mau eemol, aus dee ieescht en Enj auf sent, dee haben dän soo vekauft aus een Sklow, wua dee ieescht mau eemol en Enj auf sent, dan mau eemol fangen dee doa en Kopp nenn to komen: "Weetst waut, dit es werkjlich woa. Dee haben mie opp iernst vekauft." Ekj stal mie väa, dee wia sea confused. Dee wia sea droll met waut doa passieet wia. Ekj stal mie väa, dee haud Angst. Dit wieren Menschen, waut dee nich kjanden, un dee jinjen en een Launt nenn, wua dee noch kjeenmol jewast wia. Nu, waut dee ieescht en een aundret Launt aunkomen, irjentwäa kjaft dän soo aus een Sklow. Un dit es soon Guy, by the way, dee wos opp eene Famielje, waut doa noch fein auf wia. Wan waut, dit wia soone Famielje jewast, dee hauden Sklowen ooda Deena unja sikj. Un aundre wia dis Guy, dee wia daut jewant, daut dee hauden dän foaken bedeent enne Städ daut dee aundre deeden. Soo nu, von de Städ, von de Famielje, wua dee wia, nu mau eemol es dee soo vekauft aus een Sklow. Met de Tiet funk dee een kjlien bät aun bäta to loten fa disen Guy, wäajen dee deed eene goode Oabeit, dee lat sikj nich dän Doot brinjen. Un et kjemt doa, daut dän sien Wieet, dee lat dän aules äwaseenen, waut dee en dän sien Hus haft. Un aundre wia, dit woat een bät de Manager von disen sien gaunzet Hus to sennen, dee daut aules oppaussen mott, right? Un dan mau eemol jeft et soo eent, waut dän Wieet siene Fru, dee deit dän vekloagen von eent, waut hee nich jedonen haft. Un dan woat de Wieet daut ieescht aun, waut hee doa jeschiet, un dan schmitt hee dän en Jefenkjnis nenn. Nu, dit es nich soon Jefenkjnis aus waut wie hia dise Doag haben. Dit wia een Jefenkjnis, wua dee kjeene Sonneschien aun, dee kunnen nich rutgonen, dee wieren doa en een Klootje bennen, wua daut diesta un kolt bennen wia. Un daut, waut dee to äten kjrieejen, daut wia jrod soo väl, daut dee läwen bliewen kunnen, daut dee nich wudden stoawen. Soo daut, wie wudden kjennen sajen, daut en siene Jeschicht, daut jinkj von doa bat doa. Un dit wia soon Guy, dee wia von een aundret Launt. Dit wia nich mol soona, waut hia soo en dit Launt bennen jebuaren wia. Soo fa dän wudd wie kjennen sajen, dee wia aul jewast kjeene Chance, dee wia jeneiw aul kjeene Chance, daut dee kunn hia soo ut daut Jefenkjnis. Wan hee hia en dit Launt jebuaren wia, dan wudd veleicht noch een kjlien bät Chance jewast sennen, daut hee doa haud rut kunt. Oba dee wia eene Fru, waut dän accused haud von raping, wia dee en, dan noch, denkjt aun, dee wia accused von dit. Ooda dee hauden dän beschuldicht von eent, waut hee nich jedonen haud. Un dee wia een Mensch von een aundret Launt, un nich bloos een Mensch von een aundret Launt, oba dee wia noch een Sklow. Soo, wie wudden kjennen sajen, en de Wajch, daut dee wia soo läach aus dee woaren kunn, soo läach aus dee gonen kunn en sien Läwen, Daut eensje Dinkj, waut doa noch kunn sennen, waut doa kunn dän passieren, waut doa wudd sennen, veleicht daut wudd doot gonen sennen. Soo, dee wia to sennen soo läach aus daut woaren kunn. Nu, met de Tiet wada, dis guy, dee lat sikj dit nich em Hoat nenkomen. Dee lat daut doa nich bennen bliewen. Ooda dee lat sikj daut nich em Hoat nenkomen. Met de Tiet dan kjemt daut doa, daut dee daut bie daut Jefenkjnis krakjt soo aus doa fa disen Wieet, waut dee ver dän schaufen deed. Dee stalt sikj fein opp, dee deit ne feine Oabeit, met daut, waut dän jejäft woat, un met de Tiet dan deit dee daut gaunze Jefenkjnis doa äwaseenen. Un dan kjemt doa een Dach, twee Menschen, waut em Jefenkjnis nenkomen, dee schaufen beid fa dän Kjennich. Un een Dach haben dise aule beid een Droom, un dee weeten nich gaunz jeneiw, woo dee doa sellen met romgonen, ooda waut dee doa sellen von denkjen. Dee sent aule beid een bät droll met waut dee fa een Droom jehaut haben, un dee weeten nich gaunz jeneiw, waut daut to bedieden haft. Un soo, dis guy, dee sitt mau eemol, dee sitten aule beid een Dach un dee sent een bät beduat un dee weeten nich gaunz jeneiw wäajen waut. Un dan frajcht hee wäajen waut. Un dan sajen dee daut, daut es wäajen disen Droom, waut dee jehaut haben. Nu, dis junge guy, dee vetalt met Gott un dee sajcht dee schlieslich, waut de Drooms to bedieden haben, waut dee haben. Un dee sajcht hia en een, daut en dree Doag woat dee wada fa dän Kjennich schaufen, waut en daut Launt es. Un to dän aundren sajcht hee, en dree Doag woaren dee die dootmoaken. Un dee sajcht uk to disen guy, waut doa soo wada fa dän Kjennich schaufen woat, dee sajcht to dän, okay, nu stal die väa, dis noch emol em Jefenkjnis bennen. Un ekj stal mie väa, dee jankat doa soo aul Joaren rut. Dee jankat aul Joaren, mau wada de Sonnenschien to seenen, waut doa buten es. Un dee sajcht to disen guy, waut doa wada fa dän Kjennich schaufen deit, dee sajcht to dän, wan du ieescht fa dän Kjennich schaufen deist, wada, dan hool mie en Denkj. Hool mie en Denkj, waut ekj die met jeholpen hab. Hool mie en Denkj un saj dän daut. Vetal to dän Kjennich veleicht. Un ekj jleew, dee denkjt to sikj selfst, es dit daut, dit es veleicht een Wajch, woo ekj hia rut kaun. Dit es veleicht eene Chance, waut ekj jekjräajen hab, woo ekj hia soo ut dit Loch rut kaun, wua ekj bennen sie, ut dit Jefenkjnis. Doa gonen 2 Joa verbie. Un dis guy, dee haft gaunz vejäten, waut dee fa dän Kjennich schaufen deed. Dis guy, dee haft gaunz vejäten von disen kjlienen jungen Benjel, waut em Jefenkjnis es. Nu stal die mol väa, woo die daut wudd gonen, wan du doa en daut Jefenkjnis wieescht un du dochst, du haudst disen aul utjeholpen, un du dochst, veleicht woat disa mie halpen. Like, du haudst een kjlien bät Hopninj jeseenen, un nu met eemol, doa jinkj een Moonat verbie, 2 Moonat, een Joa, meist 2 Joa, un du wieescht hia noch emol em Jefenkjnis bennen. Doa kjemt eene Tiet, wua de Kjennich en dit Launt een Droom haft, un dee weet uk nich gaunz jeneiw, woo hee met daut. Aule Mana, waut dee doa en daut Launt haben, waut dee sellen sennen fa soone Droom, soo aus daut toom dee interpreting, dee weeten aula nich, waut dee to dän sajen sellen. Dee weeten aula nich, woo dee dit sellen, waut de Drooms meenen, waut de Kjennich haft. Un schlieslich felt disen guy, un dit es een cupbearer, dee waut dän Kjennich emma daut Kuffel voll Wien jeeten deed. Schlieslich felt dän opp, weetst waut, dan waut ekj em Jefenkjnis wia, hia wia een junga guy, waut mie mienen Droom vetalen deed. Un soo, dee sajcht dän Kjennich daut, un de Kjennich, dee sajcht, dee sellen dän gonen holen. Un dan mau eemol dan kjemt de Jeschicht rom, daut nu es daut de tweede von hechste, waut doa en daut gaunze Launt bennen es. Soo, von een Jefenkjnis bat de tweede von hechste, waut en daut Launt es, doa wia een Mensch, waut doa bowen dän wia, un daut wia de Kjennich. Buta daut wia dee äwa daut gaunze Launt nu. Soo, daut es eene groote Endanis, waut doa jewast es en sea korte Tiet, right? Een Dach, waut dee doa schaufen deed, dan mau eemol sitt hee daut, doa komen een poa Junges aun. Un dee sitt daut fuaz, daut dan sent dee 12 Breeda, waut dän donmols vekoft hauden. Nu denkj die mol aun. Nu es dee en de Städ, wua dee Krauft haft. Dee es nu en de Städ, wua dee kaun waut emma doonen, waut dee well, un kjeena woat dän irjentwaut aundoonen. Doa haft kjeena de Krauft, dän irjentwaut aundoonen. Un denkj die mol aun, daut nu stonen dän siene Breeda ver dän, dän siene Breeda, dee kjanen dän goanich. Dee weeten goanich, wäa daut es. Dee haben dän aul soo lang nich mea jeseenen, dee haben veleicht aul vejäten, waut dän loten deed. Oba dän siene Breeda, dee stonen nu ver dän. Dit es de Jeschicht, by the way, dit es de Jeschicht von Josef, waut wie em Oole Tastament finjen doonen. Dit es de Jeschicht, woo dän siene gaunze Famielje jerat wort derch irjentwaut, waut to däm passieet wia. Oba miene Froag es dit: Wuarom en de Welt, waut dän siene Breeda doa ieescht ver dän stunden, wuarom muak hee dee nich doot? Wuarom vekofft hee dee nich soo aus Sklowen? Denkj doa mol aun. Wan wie de Jeschicht läsen, dan, wie woaren en, daut dän deed daut noch sea wee. Dit es noch sea emotional äwa daut, waut to dän passieet es. Wie läsen daut en de Jeschicht, daut eene Sort, jo, dee soo ut de Stow rut, wan dee mott ieescht mol gonen roaren, äwa, daut sajcht je, woo emotional dee es äwa daut. Soo, dän denkjt et noch krakjt, waut dän siene Breeda to dän jedonen haben, dee haft daut nich vejäten. Oba woo en de Welt kunn daut doonen, daut dee siene Breeda nich uk soo aus Sklowen vekjeepen deed? Denkj, woo doa met je denkjen, want dee haud een Rajcht daut to doonen. Dee kunn daut doonen. Un dee wudd uk haben kunt sajen, well, dee vekoften mie soo aus een Sklow, soo ekj woa dee uk. Dee haud kunt. Soo aus wie foaken denkjen, nä, dee haud kunt. Ekj jleew, doa sent twee Dinja, waut dee haud, waut Josef haud, waut dän halpen deeden, daut dee nich dän siene Breeda daut trigj deed, waut dee to dän jedonen hauden. Un daut ieeschte, daut wia dit, ekj jleew, dee wist daut, dee vetruud daut, daut Gott wia met dän, krakjt endoont en waut fa Loch dee wia, krakjt endoont en waut fa Jefenkjnis dee wia, aus dee en Sklowarie wia, ooda nä, ekj jleew, dee vetruud daut, daut Gott doa met dän wia. Un wan wie de Jeschicht läsen, wie seenen daut emma wada, jiedet Mol, wan dee von en Sklowarie en Jefenkjnis sent, jo, daut sajcht, jiedet Mol, wan irjentwaut passieet, dan sajcht et, daut Gott wia met dän. Un ekj jleew, daut tweede Dinkj wia, dee paust no sien Hoat opp. Dee leet nich de Dinja, waut to dän passieet wieren, en dän sien Hoat ne Städ nämen, toom doa soo bennen loten, woo mott ekj daut sajen? Dee leet nich de Dinja, waut to dän passieet wieren, en dän sien Hoat ne Wartel nämen, waut doa nich rut kunn. En aundre Wieed, dee leet nich Bettanis doa nenn, dän deed daut wee. Oba dee leet sikj nich selfst vebettat woaren äwa waut dän siene Breeda dän jedonen hauden. Dee leet nich dän siene Oaja en Hoat nenn, soo wiet daut et doa bennen bleef, daut dän sien Hoat aunfunk hoat to woaren. Hia es een Varsch en Lukas Kapitel 6, Varsch 45, waut mie jankat met junt toop to läsen. Un Jesus, dee vetalt hia een kjlien bät von een Boom, waut de goode Frucht haft, uk schlajchte Frucht. Un dee sajcht jo, en aundre Wieed sajcht daut dit, haustich jesajcht, een gooda Boom, dee woat goode Frucht brinjen. Een schlajchta Boom, dee woat schlajchte Frucht brinjen. Dee sajcht nich daut en, woo mott ekj daut sajen? De Boom, daut es nich een gooda Boom, wan daut goode Frucht haft. Ooda de Boom es nich een schlajchta Boom, wan daut schlajchte Frucht haft. De Boom, dee kjricht goode ooda schlajchte Frucht, wäajen daut een gooda ooda een schlajchta Boom es. Varsch 44 sajcht et dit: Een gooda Mensch woat ut daut Goode en sien Hoat Goodet vondoag brinjen. Un een schlajchta Mensch brinjt von daut Schlajchte en sien Hoat Schlajchtet vondoag. Wiels wuavon daut Hoat voll es, rät daut Mul. Sent jie mol bie Family Gatherings jewast, veleicht? Ooda met Frind toop jewast? Un doa es emma dise eene Taunte, ooda doa es een Tio, ooda een Brooda, waut du kjanst, waut bloos mol emma to grinsen haft. Ooda, krakjt om waut to sajen, daut es emma, daut mott emma noch een kjlien bät jegrinst moakt sennen, right? Ooda eene Persoon, waut du emma ondankboa best. Du kaust dän jäwen, waut du jäwen west, du kaust doonen fa dän, waut du doonen west, un dee woat kjeenmol dankboa sennen fa daut, waut du jedonen hast, ooda fa waut Menschen fa dän jedonen haben. Dee es emma ondankboa. Ooda eene Persoon, waut du emma well, waut du emma Trubbel sieekjen deit, waut du kjeenmol nich Fräd hast. Aul dise Dinja, dee komen von een Hoat. Un denkj mol aun dit een kjlien bät. Woo von groote Chance es daut, daut du mol eemol de Persoon west, waut dit deit? Ekj fruach mie dise selfst een Stekj trigj, dise Froag selfst een Stekj trigj. Jlikj nich sea de Auntwuat, waut ekj kjrieech, wan ekj sea, sea honest wia met mie selfst. Ekj wort en, dee wieren miere Dinja, waut ekj mott schaufen must. Oba krakjt soo aun de aundre Sied, doa sent Menschen, waut doa sea dankboa sent, daut jeit mau rajcht scheen dän kjlienen Jeschenkj jäwen, wäajen woo sea dee oppjeräajt woaren un woo sea scheen dee daut jeit fa daut kjliene Jeschenkj, waut du dee jäwen deist, right? Doa sent Menschen, waut doa emma daut Baste wellen fa aundre. Doa sent Menschen, waut doa, dee woaren die de Woarheit sajen, oba dee woaren die daut en de Wajch sajen, waut die toom Gooden deit. Nich toom die dol rannen, ooda daut die die domm feelen deist äwa die selfst. Rein aule Dinja, waut wie doonen, dee komen von een Hoat. Aus daut goode sent ooda schlajchte. En aundre Wieed, waut ons Hoat von voll es, daut es woo ons Läwen, daut es woo wie woaren to aundre Menschen vetalen un daut es woo wie aundre Menschen uk treaten woaren. Hab jie mol jeprooft, een Baul unja Wota to hoolen, waut doa voll Wint es? Dee well emma wada trigj no Hecht komen, right? Du kaust dän rauf trakjen un dee kjemt emma wada trigj no Hecht. Wan wie sajen, du woascht dän soo wiet rauf kjrieen aus du kaust, soo, du steist dän emma bowen. Un emma passieet doa irjent waut un dan glept dien Foot auf. Un dan kjemt de Baul no Hecht jedoat un krakjt en Jesecht nenn. Wie wisten aula, daut dee wudd no Hecht komen, right? Schrakjt veleicht een bät, wan en Jesecht nenn jedoat kjemt, oba daut krakjt deeselwje Idee met de Weedoag un aules, waut wie en ons Hoat romdroagen doonen. Aus daut goode Dinja sent, aus daut schlajchte Dinja sent, dee Dinja, dee woaren aula rutkomen, dee woaren aula no dän Surface komen, dee komen aula no Hecht, krakjt nu, woo sea wie dee proowen rauf to drekjen. Un daut funny Dinkj es, met de goode Dinja, waut wie foaken doonen, un wie seenen daut aulawäajen. Wie seenen daut en Social Media, wie seenen daut Movies, wie kjennen daut en de gaunze Welt seenen. De goode Dinja, waut wie aus Menschen doonen, dee proow wie soo sea rut to brinjen aus wie kjennen. Dee proow wie opp eene Städ han to saten, wua rein aule Menschen daut seenen kjennen. Kjikj mol, woo scheen mie daut hia jeit. Kjikj mol no dit goode Dinkj, waut ekj hia jedonen hab, ooda disen Achievement, waut ekj hia jemoakt hab. Wie proowen de Dinja soo sea rut to brinjen aus wie kjennen. Oba aun de aundre Sied hab wie de Dinja, de Weedoag, waut wie en ons bennen haben, waut wie en ons Hoat romdroagen doonen. Wie haben de Bettanis, waut wie en ons Hoat romdroagen doonen. Wie haben beleidicht, waut emma du die kaust väastalen, de Dinja, waut wie en ons Hoat romdroagen doonen, waut doa schwoa sent tootostonen. De Dinja, waut ons opp iernst bothern doonen un waut ons opp iernst trubbeln doonen, dee proow wie soo sea rauf to drekjen aus wie kjennen. Krakjt aus met dän Baul, waut emma no Hecht kjemt, krakjt soo doonen de Weedoag, de goode Dinja, uk de Weedoag, waut wie em Hoat haben, dee komen rut. Krakjt endoont, woo sea wie dee proowen rauf to drekjen. Un wie sent foaken soo jelieet, wan wie Movies beseenen doonen, waut emma wie seenen kjennen. Wie sent en de Wajch, sent wie sea soo jelieet, daut dee Dinja, woa wie bloos nich von vetalen. Woa wie nich von de Dinja vetalen, waut mie wee doonen. Woa wie nich von de Dinja vetalen, waut ekj mie bothern ooda mie kjamfen doo. Woa wie dee bloos proowen rauf to drekjen. Nu denkj mol aun, Joa no Joa, met dise Trubbels, waut wie foaken en ons Hoat rom haben. Un dit sent foaken Dinja, waut wie aus kjliene Kjinja oppjeschlapt haben, Weedoag, waut wie von oppjeschlapt haben, aus wie kjliene Kjinja wieren. Un dee droag wie rom, Joa no Joa. Un dan maunchmol wundren wie ons, wuasoo wie soo utjebrent sent un wuasoo wie soo meed sent von Läwen. Doa sent twee Dinja, waut mie jankat met junt mettodeelen, waut ekj jleew kaun ons halpen met dise Weedoag, waut wie foaken en ons Hoat romdroagen doonen, waut ons kaun halpen to heelen von daut. Un daut ieeschte, daut es dit, un dit hab jie veleicht aul dusentmol jehieet. Oba Jesus es jestorwen fa diene Sind, uk fa diene Weedoag. Woo foaken kjenn wie ons selfst schlajcht lieden fa aul de Trubbels, waut wie em Hoat haben? Aul de Dinja, aul de Weedoag, aul de Oaja, de Bettanis, de Trubbels, waut wie em Hoat romdroagen un wua wie nich weeten, wua wie han. Oba woo foaken kjenn wie ons selfst nich lieden wäajen aul de Dinja, waut wie doa bennen haben un wie nich weeten, wua han met? Kjikj mol, waut Jesus sajcht en Matäus 11:28. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Un ekj, Jesus, junt Ru jäwen. Jesus woat die de Peace, ooda de Ru jäwen, waut die soo grulich needich fälen deit. Dee well diene Oaja, Dee well diene Weedoag, daut Bettanis, waut die em Hoat romdroagen es, aul dee Dinja, waut die soo sea bedrekjen doonen, waut die em Hoat romdrajcht, dee well dee. Dee well dee nämen un dee well die dee entuschen. Dee es jestorwen fa aul dee Dinja. Fa diene Sind, uk fa dee Dinja, waut die soo sea wee doonen. Dee es fa daut aula jestorwen. Un dee well daut entuschen met die. Dee well die dän siene Ru jäwen un dee well diene Weedoag nämen. Okay? Oba, toom daut toloten kjennen, mott wie daut ieescht toostonen, daut dit een Trubbel es, waut ekj met kjamfen doo. Wie motten daut ieescht toostonen. Weetst waut, Gott? Ekj sie doll. Ekj hab mie sea veoajat äwa Menschen. Ekj hab mie sea vebettat. Ekj sie sea ondankboa fa aule Dinja, waut du mie jejäft hast. Wie motten daut ieescht toostonen. Wan wie daut nich ieescht toostonen doonen, un daut es een schwoaret Dinkj, by the way. Daut es nich leicht. Daut meent daut, aul de Weedoag, waut du derchjegonen best, dee deist du nu to sajen, aul de Wunden, waut du hast, dee deist du nu to sajen, wada fresch opmoaken un motst dee fresch beläwen. Kjikj mol, waut 1. Johanes Kapitel 1, Varsch 9 sajcht. Wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee jerajcht. Dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sind un reinicht ons von onse Onjerajchtichkjeit. De Bibel sajcht, wie sellen onse Sind bekjanen. Un Jakobus rät doa uk von, daut wie sellen onse Sind bekjanen, daut ons Hoat jeheelt woaren kaun, ooda daut wie kjennen jeheelt woaren. Aule Dinja, waut wie proowen soo sea rauf to drekjen un dol to hoolen, dee, waut wie ons schämen äwa, wua wie nich weeten, wua han met, aul dee Dinja, wie sellen ons een Frint sieekjen. Wie sellen dise Dinja uk vetalen. Wie sellen dise Dinja to Gott vetalen. Un wie kjennen daut en Psalm seenen. David, dee daut emma wada un emma wada vetalt to Gott, waut en sien Hoat bennen es. Un hee sajcht emma wada to Gott daut: Sieekj mien Hoat. Saj mie, wan doa Dinja bennen sent, waut ekj mott schaufen mott. Nu, aus du daut toostonen deist ooda nä, Gott siene Leew fa die woat nich endren. Okay? Oba dit es een Dinkj, waut die woat halpen to heelen. Dit es een Dinkj, waut die woat halpen to heelen von de Weedoag, de Oaja, Bettanis, Beleidicht, waut emma daut es, waut die em Hoat romdroagen deit, dit woat die halpen to heelen von daut. Wie brucken de Dinja nich mea raufdrekjen, wie kjennen dee no Jesus brinjen. Wiels dee es fa de Dinja jestorwen. Un foaken denkj wie soo daut, well, nu hab ekj aul waut oppjemest. Un wie denkjen soo: "Man, Jesus, you didn't see that coming, did you?" Dee wist daut. Dee wist daut, daut du morjen uk wada Dinja woascht haben, waut die nich woascht met groot doonen, waut die nich haud wullt soo doonen. Dee weet daut. Dit es nich fa Jesus een Surprise. Dee wist daut 2000 Joa trigj, waut dee aum Kjriez storf. Dee wist aule Dinja, waut ekj un du wudden doonen. Dee storf fa dee. Dit es nich irjentwaut, waut fa dän, nu steit dee mau eemol em Himmel un dee un Gott, dee bewundren sikj, okay, well, nu haft hee noch een Dinkj jedonen, waut ekj nich wist, wua, like, waut sell wie nu doonen? Dee haud de Dinja aul aula betolt. De tweede Punkt es dit. Jesus haft fa de aundre Persoon uk betolt. Dit wia fa mie een kjlien bät een schwoaret Dinkj, waut ekj dit ieescht to seenen kjrieech. Ooda, woo mott ekj daut sajen? Mie wia daut een bät schwoa, dit auntonämen. Because yes, Jesus haft de Dinja betolt, waut ekj oajch jedonen hab. Oba waut jane Persoon mie aundeed, daut deit mie noch wee. Dit meent daut, wan Jesus daut betold haft fa de aundre Persoon, dit meent daut, wan jane Persoon mie ooda die irjentwaut, wan see ons irjentwaut aunjedonen haben, un wie wudden dän Mensch jlikj aum Kjriez nopp to näajlen fa waut hee ons jedonen haft, daut meent daut Jesus, wie haben Jesus aum Kjriez aul noppjenäajelt fa daut, waut jane Persoon fa ons jedonen haft. Okay? Jesus hunk aun daut Kjriez fa waut jane Persoon uk jedonen haft. De Schult, waut wie soo foaken jleewen, daut jane Persoon doa es, dee mott daut komen äwareen moaken hia soo. Jesus haft daut aul betolt. De Trubbel es, wie wellen daut foaken nich toloten un wie droagen daut en ons Hoat rom. Wie wellen nich komen met jane Persoon vetalen, wäajen, well, ekj sie een bät beleidicht, right? Soo, dit meent uk, wan Jesus aum Kjriez hunk fa dee Persoon uk, waut mie waut aunjedonen haft, waut die waut aunjedonen haft, dit meent daut de Schult, waut dee haben, daut es uk betolt. Soo, wäa sie ekj, wan Jesus mie vejäft haft, wäa sie wie, toom dit jäajen jane Persoon hoolen, wan Jesus daut aul betolt haft? Wie kjennen nich aundre Menschen moaken Dinja doonen. Wie wudden foaken jleichen, wan jane Persoon no ons kjemt un sajcht: "You know what? I'm sorry. Ekj deed dit jäajen die, mie deit daut leet." Wie kjennen daut nich doonen. Wie kjennen nich eene aundre Persoon moaken. Ekj un du kjennen daut nich doonen. Irjentwäa opp een Motten, daut kjennen wie äwareen moaken met ons. Oba woo wie doonen reacting to daut, woo wie ons oppstalen doonen, waut wie en ons Hoat nenkomen loten, daut kjenn ekj un du controlling. Doa hab wie eene Macht om waut met doonen. Doa kjenn wie entscheiden, aus wie daut wellen jäajen dee hoolen, aus wie nich wellen. Vejäwen, daut es daut, wan du deist een Mensch ut een Jefenkjnis rutloten. Un dan, wan du daut nich jedonen hast, dan woascht du daut en, du west de Persoon, waut doa en daut Jefenkjnis bennen wia. Wie buen foaken Wenj rom ons opp, wiels wie wellen nich haben, daut noch eene Persoon ons saul wee doonen. Un wie jleewen, wie doonen de aundre Persoon waut aun, oba wie stoppen ons selfst en een Jefenkjnis nenn. Un dan emol, wan wie daut vejäwen, dan woa wie daut en, nu hab wie de Däa opjemoakt, nu sent wie frie von dit. Wie brucken nich mea romdroagen. Soo een Dinkj, waut mie uk von jankat jemoakt haft, un daut es vejäwen un veseenen, daut sent twee veschiedne Dinja. Vejäwen, daut es een eensiedjet Dinkj, wua du die en die eene Entscheidunk moaken deist, daut ekj woa daut nich mea jäajen jane Persoon hoolen. Daut meent nu nich, daut de Jemeenschoft es jefixt, daut meent nich, daut de Relationship es nu foadich un jie sellen eena dän aundren vetruen. Un ekj woa lota een kjlien bät mea een Exempel jäwen von daut, oba vejäwen es fa die. Du deist daut en die selfst. Du deist daut fa die selfst, toom jane Persoon toloten, daut du nich mea brukst daut fausthoolen, de Wee, waut du em Hoat hast. Veseenen, daut es een tweesiedjet Dinkj. Dit es een Dinkj, waut du brukst twee Menschen, waut doa toopkomen doonen, un dee vetalen von de Wee, waut dee sikj eena dän aundren aunjedonen haben, un dee moaken daut äwareen. Dit es een Dinkj, waut du Vetruen brukst, un daut toostonen, daut kjikj mol, hey, waut ekj die deed, daut wia oajch. I'm sorry. Daut brukt twee Sieden. Un daut brukt eene Enstalunk, woo mott ekj daut sajen? Daut brukt a changed behavior. Wan dee sikj aundasch oppstalen, eena to dän aundren, wan dee ieescht vetalt haben von dit. Ekj jleew, foaken doo wie soo denkjen, daut vejäwen un veseenen, wie nämen daut en een Oama nenn un sajen, dit es beides. Wie sajen daut, well, wie sellen vejäwen. Un wie sellen uk. Oba wie vejäten foaken von daut, wie kjennen vejäwen un veseenen. Ekj denkj mol aun de Jeschicht von Josef. Dee haud siene Breeda daut vejäft. Oba dee jinkj nich fuaz to sajen, kjikj mol, ekj sie jun Brooda. Dee deed ieescht mol een bät utproowen. Un de Uasoak fa daut es daut, daut sajcht hia, daut dee well actually seenen, aus dee opp irjent jeendat hauden. Ooda aus daut noch krakjt deselwje Breeda wieren, waut dän dan aus een Sklow vekoften. Dee haud daut vejäft, oba dee deed nich bloos fuaz vetruen, sajen, daut nu es aules to goot jehoolen un woa wie ons soo doonen, aus wan et nich passieet wia, wan daut wia passieet. Krakjt soo, wan irjentwäa wudd fa die schaufen, ooda du irjentwäm kjanst, waut du fa irjentwäm schaufen deist, un dee jeit irjentwäm bestälen, ooda dee jeit en sien Wieet bestälen, well, vejäwen, jo. Oba jeit de Persoon wada fuaz to vetruen? Wie sellen oppaussen. De Bibel sajcht, wie sellen, opp Enjelsch sajcht et dit, be wise, no, waut sajcht et? Be gentle as doves. Soo moak aus Duwen, but be wise as serpents. Wie sellen weis sennen. Wie sellen nich bloos ons loten äwa een Ua däwen un vejäwen un vejäwen un vejäwen. Wan daut deit ons wee. Daut sent foaken de Dinja, wua wie nich seenen kjennen, wie vejäwen jane Persoon daut un daut deit ons daut wada aun un daut deit ons daut wada wee. Wie sellen ons Hoat uk oppaussen. Eenjemol motst du eene Persoon gaunz ut dien Läwen rut, toom daut du ieescht mol selfst heelen kaust. Eenjemol bloos fa eene Tiet. Oba daut haft nich to doonen, daut du doll best äwa jane Persoon, daut du dee nich fa daut Feine lieden kaust. Oba daut haft to doonen met daut du kaust dien Hoat heelen. Nu, ekj hab eene Froag fa junt noch velatst. Woo väl Weedoag, woo väl Dinja, woo väl Trubbels sent doa, waut du en dien Hoat vondoag hast, wua du nich weetst, wua han met? Hast du vebettat äwa irjentwäm? Hast du veoajat? Beleidicht? Hast du Angst, daut du die Sorjen met irjentwaut? Nu denkj mol aun, woo väl dolla frie dien Läwen wudd luten, wan du daut kust nämen, waut du em Hoat romdrajchst, waut die wee deit. Un du kust daut entuschen fa de Ru, waut Jesus haft, un daut en dien Hoat ensaten. Jesus haft daut aula betolt. Dee haft onse Sind betolt, dee haft onse Weedoag betolt. Saj mol met mie toop, daut steit. Saj, daut es betolt. Näakjstet Mol, wan du jane Persoon sitst, waut die wee jedonen haft, ooda wan du irjentwaut deist, waut die, daut es nich janga to doonen, waut du weetst, aus du oajch, ooda woo emma du daut sajen woascht, saj to die selfst, wan du jane Persoon sitst, saj, waut en die kjemt dise Jedanken em Kopp nenn, waut, well, ekj hab, jana haft mie soo waut jedonen, saj to die selfst, weetst waut, daut es betolt. Okay? Wan du irjentwaut deist, wua du oppjemesst hast, saj uk to die selfst, weetst waut? Daut es betolt. Wie kjennen de Dinja toochloten, wie kjennen entscheiden, dit loostoloten ooda dit fausttohoolen. Sea foaken, wan wie dit soo sea fausthoolen, oba soo aus ekj säd, dän Baul unja Wota drekjen, well, daut mol een kjlien bät daut schauft, right? Oba daut mol fa een poa Joa hia un unja, daut fangt boolt sea schwoa aun to woaren. Krakjt soo met onse Trubbels. Wie kjennen de Dinja no Jesus brinjen un wie kjennen dee doafäa loten. Un dee es jestorwen, specifically fa dise Dinja. Dee wist daut sea goot, 2000 Joa trigj, waut hee storf fa ons, waut wie vondoag un morjen noch wudden doonen. Näakjste Wäakj jankat mie een kjlien bät vetalen von, sea, dit es een selwjen Thema, oba mie jankat dolla to vetalen von Entscheidungen un woo de Weedoag, waut wie en ons Hoat romdroagen doonen, woo dee onse Entscheidungen foaken doonen affecting en de Wajch. Woo wie foaken domme Entscheidungen moaken doonen, derch de Weedoag, waut wie en ons Hoat haben, waut wie noch nich met jeschauft haben. Jesus, ekj dank die fa diene Leew. Ekj dank die, daut du best fa jieda een von ons jestorwen. Ekj dank die, daut du best jestorwen fa de Persoon, waut ons wee jedonen haben. Un uk fa onse Dinja, de Dinja, wua wie aundre Menschen wee jedonen haben. Ekj dank die fa diene Leew. Jesus, en dienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee en YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.